Ini itemnya ya. Itemnya ada 2 dia. Standar dari LAN tester biasa ya pada umumnya. Halo rekan-rekan. Video kali ini saya akan membahas ini sih nggak baru ya, nggak baru, sudah dipakai, tapi saya ingin menunjukkan saja nih. LAN USB kabel tester. Biasanya saya menggunakan kalau lagi ada pekerjaan ya, ada proyek kita menggunakan LAN kabel tester ya, untuk ngecek kabelan. Kabelan ya, ini kabelan ya, kalau ini yang udah jadi sih biasanya kan crimping ya, di crimping dulu ya. Jadi kalau jadi biasanya udah pasti top char lah. Oke. Kalau crimping sendiri harus dites ya. Jadi ini LAN USB kabel tester. Ini termasuk barang yang sering saya beli ya. Maksudnya yang LAN kabel tester ya. Karena setiap project biasanya setelah project selesai itu suka rusak di colokannya ya, di konektornya, atau hilang ya. Kalau LAN kabel tester itu harganya sekitar 30 sampai 40 ribu ya. Ini kemarin saya beli sekitar berapa ya, 100 ribu lah. Kalau ini saya beli di Glodok waktu itu ya, karena kepepet. Kalau saya cek di online itu 80 ribu ya. Jadi harganya dua kali dari LAN kabel tester biasa. Ini secara kemampuan sama aja ya. Ini untuk ngecek RJ45, dan tambahannya adalah untuk ngecek kabel USB ya. USB A, USB B ya. USB A itu yang cowoknya ya, male-nya. USB B itu yang female-nya, perempuannya. Ini biasanya untuk colok ke printer ya. Kita buka aja. Ini ya nggak ada yang spesial sih dari barang ini ya. Oke, kita buka aja. Ini itemnya ya. Itemnya ada 2 dia. Standar dari LAN tester biasa ya pada umumnya. Ada 2 bagian ya. Yang ini pemancarnya ya, yang ini penerimanya ya. Ini bisa dilepas. Oke, bisa dilepas. Nah, ini bisa lihat sini ada ininya apa, untuk RJ45 ya. Ini untuk USB ya, untuk USB. Ini USB A, ini USB B ya. Jadi ini kan warna putih ya, berarti untuk USB 2 ya. Oke, ini ada satu lagi yang kalau nggak salah ini sama ya. Ntar kita lihat ya. Kadang-kadang suka ada buat RJ11. Oke, saya lihat ini ada. Oke, kayaknya masih bagus. Terus di sisi penerimanya ya, ini ada colokan RJ45 ya. Terus ada colokan USB B nya, berarti ini female nya nih ya. Nggak sama. Iya, ini female ya. Ini female ya, karena yang nempel di panel itu selalu female ya. Oke. Yang tipe B nya berarti ini tipe A yang female ya. Ini tipe A yang female, ini tipe B. Oke, di sini dulu berarti ya. Di sini ada indikator TX-nya ya. Ini RX-nya, jadi 2 arah nih.
Oke, dia bisa RJ11, bisa RJ12. Berarti RJ11 di sini ada USB juga, di sini power ya. Off, tes auto. Coba saya nyalakan power, tes atau auto ya. Tes ini ada tombol ini. Oke, ini auto ya, berarti di jalan di scanning sendiri ya. Oke, tipenya SJ minus 168. Don't use in live circuit ya. Oke. Jadi kalau mau ngetes kabelan itu dicopot dulu dari komputer atau dari switch ya, karena bisa merusak komputer atau switch itunya ya, portnya ya, karena ini kan dia mengirimkan tegangan ini. Oke, terus untuk baterainya menggunakan 9 volt. Ini power, ini belum pernah diganti ya. Peak power ini dapat kayaknya, baterainya dapat. Oke, sekarang kita coba. Kebetulan saya punyanya yang RJ45 ya, saya tidak ada yang RJ11 dan RJ12 ya. Ini buat telepon ya. Ini masih baru ya, jadi ya harusnya sih oke lah. Oke, ini 1 meter panjangnya. Ini nggak saya buang deh plastiknya. 1 meter ya terlalu pendek ya, tapi biasanya sih untuk di meja-meja kantor cukup ini sebagai extension aja. Oke, ini bukan ini ya, masalah ini RJ11, RJ12, ini RJ45. Oke, sekarang kita nyalakan ya ini. Ini kopong kabelnya. Kabelnya kopong. Cat 5E ya. Jadi kecil nih kayaknya kabelnya. Cuman pembungkusnya yang besar nih. Oke, ini mungkin ini kita pasang di sini aja ya, supaya bisa kelihatan ya. Oke, seperti ini. Saya coba nyalakan. Oke, jelas ya, jelas nggak sih? Oke, lampunya nyala ya, lampunya nyala. Ini posisi di sini ya, lampu sini mungkin dikurangi. Ya agak gelap sedikit, nggak apa-apa, ada bayangan saya. Oke, ini lampunya ya, indikatornya. Kita coba tes ya. Ini kabel straight ya, kabel straight ya. Jadi kalau yang pengen tahu kabel straight itu apa ya, di googling aja, karena kabelan itu ada 2 jenis, kabel straight dan kabel cross ya. Kabel cross sekarang sudah tidak digunakan lagi ya. Jadi dulu itu kabel cross itu digunakan untuk menghubungkan 2 PC ya, 2 PC langsung ya, jadi peer to peer ya, tanpa melalui switch ya. Jadi untuk menghubungkan 2 PC ya, menghubungkan 2 PC itu harus menggunakan kabel cross dulu ya. Tapi sekarang PC sekarang itu sudah smart ininya, port networknya ya. Jadi bisa menggunakan kabel straight ya. Oke, jadi sekarang kabel cross itu sudah jarang ya. Dulu
kabel cross itu ada yang jual udah jadi juga ya. Sekarang jarang ada yang pakai, saya juga tidak pernah membuat lagi kabel cross ya. Oke, sekarang kita tes. Ini kabel straight ya, panjang 1 meter. Kita lihat, ini kita tes karena manual ya, kita tes satu-satu ya. Ini biasanya LAN kabel tester yang di pasaran tuh yang harganya 30.000 40.000 tadi itu otomatis dia. Nah, ini kita bisa manual ya, buat yang kurang pede ya. Kadang-kadang saya juga nggak pede ya. Oke. Kita lihat di sini ya. Nah, lompat ya. Oke. Coba kita auto ya. Kita auto. Ya, teman-teman bisa lihat ya. Saya nyalakan dulu sebentar. Di sini ada hitungan 1 sampai 8, di sini G ya. Jadi ini bisa untuk pengukuran kabel LAN yang tipe STP ya, yang ada shieldnya ya. Karena kebanyakan kita menggunakan kabel LAN yang UTP ya, unshielded ya. Unshielded twisted pair ya, yang biasa ini UTP ya. Nah, ini jadi bisa, kelebihannya bisa mengukur kabel STP juga ya, yang ada shieldnya. Jadi ini ada groundnya. Jadi kalau kita lihat sini mati ya, ini nomor 8 nya mati ini. Oke, ini berarti ini kabelnya jelek ya, ini kabelnya jelek. Ya, ini mati ya. Mungkin karena ini tergencet ya, terlalu keras ininya. Ya, ini fungsinya memang tester kayak kabel tester seperti ini ya. Ya, karena ini ada multi input ya, multi konektor. Jadi dengan menggunakan ini sangat membantu ya, karena dia scanning sifatnya. Oke, jadi ini kesimpulannya kurang bagus ya, kurang bagus ya, high quality premium ya. Mungkin kabel lama ya, kabel lama. Ini murah 10.000 ya, murah tapi nyesal belinya kalau jelek gini ya. Ini biasanya konektornya atau ininya jelek. Oke, saya tidak menghakimi ini ya, karena saya ingin menunjukkan ini ya. Oke, sekarang saya akan mengetes kabel printer ya, kabel USB printer ya. Ini USB 2, ini yang tipe A, ini tipe B ya, ini yang ke printernya. Ini dipakai sehari-hari ya, jadi seharusnya tidak bermasalah. Oke, kita matikan dulu. Oke, ini USB, pengukuran USB. Pengukuran USB harusnya sini ke sini ya. Selama ini saya nggak pakai, hanya menggunakan untuk LAN aja. Kalau ada backsound ya mohon maaf ya. Ini saya ambil gambar ini subuh ya, setelah sahur.
Jadi setelah subuhan saya coba, seingat saya punya ini. Oke, ini saya coba apakah benar seperti ini ya. Sepertinya enggak ya. Oke, berarti ini posisinya ada di sini tetap ya. Ini juga ada, kalau USB kan ada 4 pin ya, 5 volt ground sama data 2 ya, TX/RX ya. Jadi ya paling enak ya di scan yang gini ya. Oke, saya sekarang coba manual apakah bekerja. Oke, tampaknya bekerja ini. Pin 1, pin 2 itu, pin 3 ground, pin 4 ground ya. Ini kan ada groundnya ya. Oke, jadi ini bagus kabelnya. Coba kita auto ya. Ya. Oh, kelihatan gak ya? Lupa saya kecilin lampunya. Ya, kelihatannya. Oke, karena dia ada 4 pin, jadi yang nyambung ini 4 ya, kelihatannya 4 ground ya, karena dia ada ground ya. Oke, ini bagus ya. Saya coba nyalakan lagi sebentar ya. Oke, ini menggunakan modul TX, ini modul RX-nya ya. Oke, kalau kita lihat di sini ada indikator untuk receive-nya juga RX-nya. Berarti kalau saya lihat mungkin tidak perlu menggunakan ini ya. Oke, jangan-jangan ya. Cukup menggunakan modul ini. Oke. Saya perhatikan jangan-jangan ini untuk ini juga ya. Coba kita pasang di sini ya. Iya, berarti ini receive-nya nih. Ini sudah berkarat kabel USB-nya, konektornya. Kita coba manual ya. Oke, kita coba nyalakan. Oke, bagus, berfungsi dengan baik. Ini buat USB ya. Jadi kabel USB-nya bagus. Ini sebenarnya tidak perlu dimatikan ya. Jadi langsung aja. Ini bagus. Kita coba ulang sini ya. Ini mungkin karena ketukuk ya. Kita coba tes. Coba lokal. Kita auto aja. Ya, 8-nya masih mati ya. Kan ini ada 8 ya. 8 pin ya, 8-nya mati, berarti pin 8 mati, putus ya. Oke, jadi memang jelek ya. Oke, ini saya lupa menjelaskan ya. Ini bisa juga dipakai ya. Ini yang tipe A yang perempuan ya. Ini jadi ada, kalau biasanya kabel yang buat extension ya, USB yang buat extension ya, ini ya. Oke, ini saya menjelaskan kenapa ini ini bisa dilepas ya. Ini bisa dilepas karena kan biasanya kita mengukur kabel yang sudah terpasang ya, jadi jaraknya tidak
jadi lokasinya tidak di satu tempat ya. Seperti ini, mungkin bisa jaraknya 10 meter ya, dari komputer ke komputer atau ke switch ya. Ini mungkin 10 meter ya. Ya, jadi ini ketika sudah terinstall kabelnya ya. Ketika sudah terinstall, kita harus memisahkan ini ya dengan induknya ini ya. Nah, ini bisa dibuat tes ya. Namun kalau setelah sebelum diinstal ya, ini mungkin ketekuk ya, ini patah ini seperti ini ya, seperti ini ya. Kalau misalnya kita setelah crimping gitu ya, ya kita nggak perlu, bisa juga menggunakan ini ya karena terpasang ya, atau kita menggunakan ini saja udah cukup ya. Oke, demikian juga dengan kabel USB. Kabel USB saya baru ingat, saya pernah menginstal komputer ya, komputer taruhnya di ruang server ya, taruhnya di ruang server, tapi keyboard sama mouse-nya itu di ruang operator ya, jaraknya kira-kira 10 meter ya. Ya, 10 meter. Jadi emang kadang-kadang ini perlu juga nih pengukuran kabel USB ya. Jadi kalau untuk kabel USB yang 10 meter itu yang murahan, kadang-kadang hilang sinyalnya ya. Jadi saya harus menambahkan hub di tengah ya. Yang paling ekstrim itu 20 meter ya. Mereka jarak dari ruangan server ke ruangan operator itu 20 meter ya. Ada memang kabel USB yang mahal itu masalah bisa enggak 10 meter sih seingat saya sih. Waktu itu saya sambung dengan hub ya, dengan USB hub ya, supaya naikin powernya. Jadi ini berguna ya buat teman-teman yang biasa bekerja dengan kabelan dan kabel USB ya. Ya, sangat berguna. Hanya memang ya untuk ngetes kabel USB itu sangat jarang sekali dilakukan ya, sangat jarang sekali dilakukan. Kalaupun ada paling cuma 1-2 ya. Ya, seperti yang saya tadi bilang itu, tadi cerita itu, komputernya di ruang server supaya dingin ya komputernya, terus operatornya pakai keyboard, mouse itu di ruang operator ya. Mereka tidak menggunakan KVM ya, karena mungkin mahal, mereka pikir ya tarik USB aja lebih gampang lah gitu kan. Tapi itu hanya satu ya, itu hanya 2 komputer ya, jadi hanya 2 kabel ya. Jadi ya penting nggak penting juga sih sebenarnya si USB kabel tester ya. Oke, jadi ini bisa digunakan juga ya. Tapi kalau untuk project-project network ya, saya umumnya menggunakan yang biasa aja, karena harganya lebih murah ya. 40.000 apa 30.000 itu saya selalu beli itu, karena ini suka patah, ini pin ininya suka patah ya, namanya juga orang proyek ya kadang-kadang. Ini kan kalau ngetes ini bisa ratusan, ini bisa ratusan kali colok cabut, akhirnya ya patah. Ketimbang ya sebenarnya masih bagus ya, bahkan baterainya pun masih oke gitu. Cuma karena ini udah patah, jadi ya mau diganti ya. Mau diservis ya cuma 30.000 ya. Nah, jadi nggak marah juga belinya gitu. Oke, itu saja dari saya sih. Oke, apakah kita mau coba kita lihat ya? Saya jadi pengen lihat juga nih apa ini isinya. Kalau ini saya lihat sih cuma konektor aja ya. Apakah ini bisa dicopot ya? Bisa dilepas juga jajannya.
bisa dilepas ternyata. Jadi penasaran. Oke, ini bisa dipasang lagi, nggak masalah. Backsoundnya agak kencang ya, mohon maaf ya. Bukan saya tidak menghormati ya. Oke. Maaf. Tapi kan ini bukan azan ya. Ini ceramah aja. Jadi ini sisi penerimanya ya. Ini kalau teman-teman lihat ini Zener apa dioda? Ini dioda ya. Ya ada 4. Ini LED ya. Ini ada R-nya. Ya ini konektornya yang PCB ya, konektor HDMI 5. Terus ini ada, kalau dioda sebetulnya hanya untuk USB ya, untuk pengukuran USB ya. Kita lihat ini ya. Kalau untuk pengukuran kabelan ini langsung menggunakan apa ya, ini ya sepertinya ya, langsung menggunakan ini ya, LED ya, langsung mengukur ke LED ya. Sini ada ground kayaknya nih, groundnya. Oke, lihat jalurnya sama sebenarnya. Jalurnya sama. Oke, terus ini jadi simple aja nih, LED aja ya. Kalau kita bisa simpulkan, saya pasang lagi. Oh, terbalik. Benar ya? Oke, ini bisa dipasang lagi ya. Sekali lagi mohon maaf kalau suara backsoundnya agak kencang ya. Saya jadi sambil dengerin ceramah juga nih. Oke, ini oke, langsung. Sekarang kita coba buka ini ya. Apakah bisa dibuka? Oh, ini segelnya, ini kurang pas. Kurang pas juga ya. Oke, saya ambil yang lainnya lagi. Kembang kempis. Ini baru beli nih. Bisa nggak ya? Oh, ini bintang ya. Ini nggak bisa dibuka jadinya nih. Segitiga men ya, jadi mohon maaf. Pantesan susah. Oke, mesti saya selesaikan aja nih. Terima kasih sudah menyimak video ini. Jangan lupa di like kalau suka ya, di dislike juga nggak apa-apa lah kalau tidak bermanfaat ya. Oke, atau kasih komen. Dan terakhir ya subscribe ya buat teman-teman yang belum subscribe. Supaya saya tambah semangat nih untuk membuat video-video berikutnya ya terkait dengan elektronika praktis. Terima kasih. Wassalam.